Begrüße zurück zu PES 2017. Wir steigen nun gleich ein in das nächste Spiel. Genau, ohne viel um und um, hin und her und bla bla blub. West Midlands City. Die Aufstellung und den ganzen Quark lassen wir gleich so, wie sie ist, und den Rest sehen wir dann eh, wenn's soweit ist, gell? Man darf gespannt sein. Es ist jetzt wieder ein paar Tage her, wo ich nichts gespielt hab, PES. Und es macht einfach Spaß. Sagen wir so, wie es ist. Genau. So, ja, natürlich schreien sie gleich wieder los, die Warzen. So, kurz einen Blick. Ich muss da kurz leiser dran, sonst haut's mir die Ohrwascheln aus. Danke. Bei 71 % Ballbesitz in den ersten 1,5 Minuten. Geil. Das wollen wir dann glatt feiern. I don't know, was jetzt auf uns zukommt. Weil du glatt um die Ecken mit der Ruhe kommst. So. War knapp daneben, aber auch vorbei, wie man so schön sagt, gell? So, dale, und japsa! Hatta! Danke. Ah. Burschen, das kann gar nix. Na, man kann's so auch mal probieren, gell? Wäre natürlich schön gewesen, wenn er reingeht, gell? Natürlich wieder andere Geschichte. Upsi, upsi. Zack, brack, zack, brack. Hin und her, hin und her. Ja, mei, kann passieren, Alter, scheiß dich nicht an. Himmel, Arsch und Zwirn. Oder wie man auch so schön sagt, Himmel, Hintern und Faden. Möge der Faden mit dir sein. Ja, die Burschen geben aber ganz schön Gas, muss ich sagen. I wir's net lernen. Naja. Grad aufs Tor zulaufen kann i net. Das bin i net. Es muss immer über rechts oder links laufen. I weiß net warum. Naja. Aber Coutinho, es war knapp daneben und auch vorbei. Kruzifix. Schau das an. Schau dir das an, diese Schwalbe von gestern. So. So the baby, so the baby. Willst du eine Soda, Baby? Ja, knapp daneben, gell? Ah! Da brüll i glei los wie a Aff. So. Boah. Jetzt schauen wir mal da rein. Vielleicht übersieh ich hier was. Da ist der Coutinho drin. Ah. Warte mal. Was hab ich denn jetzt gemacht? Ach so. Wir verbleiben so, glaub ich. Ich hoff, dass es jetzt so hingehaut hat, wie ma das jetzt vorgestellt hab. Na ja, wir werden's gleich sehen. Boah! Also der war jetzt net schlecht. Der war spitze. Eckstoßstrategie. Wart amal, 5-Meter-Raum, wo is der? Ich muss sagen, die Mannschaft is nämlich net amal so schlecht scheiße unterwegs. Grütze. Jetzt spuck ich aufs Mikro aa noch. Ah, das war jetzt kaa gute Idee, Jankov. Du alte Geige, du. Du hast da wieder alles vergeigt. Kruzifix. Schau. Ich komm nicht vorbei. Aber das passt schon so. Das is wenigstens net so langweilig. Cotterill. Ja, genau. Ah, das war jetzt zu wild. Naja. Himmel, Arsch und Zwirn. Aber ich muss sagen, das is richtig spaßig zum Spielen. Aber wenn halt noch kein einziges Dirndl gefallen is. Tja. Kruzifix. Der hätt einigehen müssen. Nirgendswo anders hin, Alter. Motto! Ja, na, es war kein Elfer. Nein. Tja, Kruzifix. Und ich erwähn's nur noch einmal. Kruzifix. Alter. Irgendwie will der Scheißball net ein. Ich weiß es nicht, warum. Aber ich wusste es, dass es nicht einfach wird. Ja! Ja! Voll geil! Ja, so spät hab ich noch nie ein Tor geschossen. Aber geil. Heast, Alter, du sollst spielen und net da Rambazamba machen. Bei Gott, da. Ah! Danke. 0:1. Wir haben gewonnen, das ist wichtig. Wie und wann, scheißegal. Die drei Punkte gehören uns. Geil. 14 Schüsse aufs Tor. Da verhustest du dich ja. Ich möchte nur wissen, oh, wir sind auf Platz 2 vorgesprungen. Voll geil. Der aktuelle Monatsbericht ist fertig. Schön, für den Monatsbericht. Schipper, Zanone, Torjäger. Neun Tore der Jankov und drei der Coutinho. Ja, passt. Schön. Englische zweite Division ist für uns dabei. Jankov, Schipper. Sehr schön. Giorza, 78 und 80. Giorza, Jankov, 74 und 68. Schön. Hounslow. Von den nächsten. Ich will gar net wissen, wo das sind. Nein. Wir sind nun auf Platz 2. In der nächsten Aufnahme nehmen wir den Kampf gegen Hounslow auf. Ja, genau. Also dann, ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Bis zum nächsten Mal und baba.